Tere kõik kallid Yes podcasti kuulajad, kõik vaatajad. Me oleme tagasi oma mõnusas jubases podcasti stuudios. Eelmise saate lõpetasime nõiajuttudega, aga täna me lähme hoopis sujuvamatesse ja vaiksematesse kohtadesse. Nimelt täna räägime armastusest. Ja selleks, et sellest täpsemalt rääkida, on mul külas täna Keter. Tere! Tere! Kuidas ma sind peaksin õieti kutsuma või kuidas me peaksime sind presenteerima? Et meedias oled sa palju nime all kirjutaja Keter. Jah. Sinu õige nimi on Keter Lukjanov. Et kuidas me peaksime sind kutsuma siis? Ma arvan, et jah, see kirjutaja Keter ongi selline nimi, mis hetkel mul kõige rohkem tuntud võibolla on ja kelle kaudu siis inimesed mind teavad. Mhm. Kui ma siin tutvustaks nüüd inimestele, ma vaatasin natukene su sotsiaalmeediat, natuke, mis sinust on kirjutatud, et mõnes mõttes ma ikkagi leian seda, et meil on hästi palju ühist. Et sina oled ka selline nagu heas mõttes uue aja inimene. Et sa tegeled ühe asjaga natukene siit, natukene sealt, kolmanda asjaga natukene sealt ja kõiki neid asju siis seob võibolla siis nimetus õnnelikus. Aga miks ma ütlesin, et täna saadan armastusest, sellele ma jõuan natukene hiljem, sest et tegelikult kui enne kui me saadet ette valmistasime, sa inspireerisid mind nii palju, et üle pika aja ma lugesin ühe raamatu, mida keegi teine on mulle soovitanud, mida ma ise ei ole üles hoidsin, see raamatu, mõteks näed siin. Miks me armastame? Aga sellest ma pärast räägin sulle lähemalt, sest ma hakkasin tõesti uurima, et miks me siis armastame. Aga kirjutaja Keter, et sa oled kirjutanud ju palju blogisid. Sul on üks raamat välja tulnud. Teine on... Praeguseks veel üks raamat on välja tulnud, jah. Teine nimetusega on... Inspiratsiooniraamat 88 õnnehetke. On kohe-kohe lettidele jõudmas. Sa oled palju kirjutanud artikleid. Sa oled bloginud nii oma veebilehel kui ka muudes kohtades. Kuidas sa ise ennast nimetaksid või kelleks sa nimetaksid praegu? Et see oli nagu minu nägemus sinust praegu. Mm-hmm. Ma arvan, et üks põhjus, miks see minu see kirjutaja Keter mm-hmm. on mulle nii külge jäänud, ongi selles, et ma ise tegelikult näengi ennast hästi kirjutajana. Mitte mm-hmm. otseselt kirjanikuna, nagu seda võibolla eesti keelest inglise keelde tõlkides kohe mm-hmm. võiks arvata, aga pigem just kirjutajana. Et mulle hästi meeldib kirjutada ja juba lapsest saati ma mäletan, et ma olin ikka väga väike, kui ma juba kirjutasin voodis õhtuti märkmikutesse ja mõtlesin mingid väiksed lugusid välja ja mingid salapäevikud nagu tol hetkel olid ja siis nii kui tuli see koolitee, siis hästi see kirjutamine oli minu jaoks kõige loomulikum asja üldse ja ka praegult läbi oma elu ma näen, et ma olen kogu aeg kirjutanud, et ükskõik mis tööd ma vahepeal olen siin proovinud teha ja otsinud seda, mida ma siin elus võiks teha, siis tegelikult ma olen kogu aeg teinud seda. Mm-hmm. Et ma olin pikalt on vabakutseline ajakirjanik ja siis ütleme praeguseks kuskil 7 aastat tagasi tuli juurde ka see siuke sisuloome, natuke turundust, siuke copywriting ja nii-öelda kirjutaja Keteri blogi tegemine ja sotsiaalmeedias nii Facebookis kui Instagramis natuke võib-olla kuskuste pikemate pildi allkirjade panemine, mis on võibolla ka üks selline vorm nii öelda blogindusest on ju. Mm-hmm. Et see kirjutamine... Aga ma võtlegi, et kui sa nagu väikses peale, sa ütlesid, et hakkasid juba väikses peale kirjutama, et kas need lood olid siis nagu rohkem muinasjutu taolised, et sa mõtlesid välja mingid asju ja nägid seda võlumaailma või sa lihtsalt kirjutasid nagu oma elust, et täna juhtus see, täna tegin seda või oled sa rohkem selline... Tead, hästi mõlemad, mm-hmm. hästi mõlemad, et ühelt poolt mul on hästi palju märkmike, mul mm-hmm. on tõesti hästi palju kui palju umbes siis, milline? Mul on ikka tõesti nagu virn ja need, ma ei ole kõik ju alles enam hoidnud mm-hmm. ka, et ma olen mingi ilusamaid märkmike nii-öelda alles hoidnud, aga mul on hästi erinevad märkmikud, et siin on reisimismärkmik, siin on igapäeva märkmik, siin on mingi unistuste märkmik, et on nagu nii-öelda ära lahterdatud need märkmikud, ehk siis minu jaoks ühelt poolt on kirjutamine siuke rahunemise viis või rahustamise mm-hmm. viis, et ma saan hästi palju selgust ja selginemist ja hästi palju tuleb siukest isegi kanaldamist mm-hmm. läbi kirjutamise ja selline
lausa isegi endale sihukeste rännakute tegemine, et hästi palju ma läbi kirjutamise saan mõistuse südamesse. Kas sul, kui küsin, kas sul on mingi eriline rituaal ka, et, noh, et mina kirjutan hästi palju, et kuidagi sinna lainele jõuda, et ma tean täpselt hommikul, mis ma pean tegema, kuhu minema, kui kaua koera pissitama, millise kohvi jooma ja siis mul on... Võibolla sellised rituaalid on mul rohkem siis, kui ma kirjutangi loomingulisemat asja, et ongi, et mul on seal nii-öelda tavakirjutamise kõrval on ka need loomingulised juba lapsepõlvest või kooliajas, kui need igasugused esseesid ja sellised asja oli vaja või kirjandid kirjutada, et mulle neid väga meeldis teha ka. Aga praegu igapäevaselt kirjutades, jaa, ütleme näiteks, et kui mul on päriselt vaja hakata enda sisse vaatama või ma tunnen, et okei, midagi seal all mul podiseb, mis vajab oma tähelepanu, aga võibolla mingi ekokiht ei lase sinna veel ligi kohe, nii prõmsti otse minna. Mul on paar muusikapala, mis mind täiesti kohe südamesse viivad ja täiesti kogu selle need egomängud ära lahustavad. Viiruk, küünlad, üksindus. Üksind olek. Kas mingi klaas veini ka käib sinna juurde? Ma joon hästi arva. Eile oli sünnipäev, siis jõin prosekot, aga muidu ma joon hästi arva. Sest, nii, tead... mul ei ole pigem seda. Jaa, et mina olen ka mõelnud, et kui ma siikust nagu okei, kui sa võibolla ideid otsid, siis ma vahest võtan ka klaas veini või vahest kaks. Aga jah, et kui on nagu siik ikkagi reaalne kirjutamine, et ka teised inimesed aru saaks, et see peab olema ikkagi täiesti, sa pead olema kohal, on ju, et mõtlema, et mis sinna nüüd tekstina tuleb, on ju. Ja ma arvan ka seda, et kui vaata, see kirjutamise voog tuleb peale siis, vähemalt minul, kui ma ei ole enam mõistuses, vaid ma olen oma südames. Nii, et mul lihtsalt voolab kõik see asi välja, ükskõik, kas ma siis klõbistan klaviatuuriga või ma kirjutan, mul väga meeldib paperi ja pliiatsiga kirjutada, et ükskõik, kuda pidi ma kirjutan, siis see voog hakkab nagu, või see energia hakkab voolama siis, kui ma olen täiesti südames ja ma olen täiesti oma mulli sees ja ma ei mõtle üldse mitte millelegi, aga kui ma sel hetkel peaksin olema natukene tarbin mingisugust alkoholi või midagi, siis mul on raskem olla enda keskmes, seal südames, et siis on nagu sellega lapperedamine rohkem. Peab siin välja poole. Jah. Ja. Et võibolla see ongi sellest lisastiimulite leidmine ongi võibolla ideede genereerimise faasis võibolla kuidagi kasulikum. No nii, nüüd me jõudsime oma jutuga sinna maani, et miks on sinu nimi kirjutaja Ketter, et kui kaua sa oled kirjutanud ja kui palju kirjutanud, et võib öelda, et sul on siin öelda kaks raamatut ka välja antud ja palju blogindust. Aga ma vaatsin, et sa tegid jälle mõniad tagasi ühe suure elumuutuse. Nüüd sa rändad, lendad mööda maailma ringi, kus kohas see asi tuli, et sa läksid täiesti hoopis teise suunda jälle, et sa oled vist nüüd töötad stjuardessinaga. Ma töötasin stjuardessina. Sa töötasid, sa enam ei tööta ja, seal. Enam ei tööta praeguseks enam, jah. Okay. Ma olen tegelikult stjuardessina töötanud ka 2012, Estonian Airis ma olin ka. Siis, ja aga praegu mulle niimoodi, et ma lendasin ja vahepeal Smartlinksis, sellepärast, et mul tuli kirjutamisblokk tuli peale. Täiesti kirjutamisblokk, ma ei suutnud enam kirjutada, see kirjutamine, kuna ta on nii loominguline töö, siis seda saab teha minu jaoks ainult nii kaua, kuni see muutub tööks. Ja minul muutus tööks. Ja siis ma kaotsin oma loomingulisus ära. Ja siis ma pikalt mõtlesin, et okei, ma pean midagi muud vahepeal juurde tegema. Selleks, et saada seda inspiratsiooni kirjutamiseks. Ja siis ma jälle pikalt mõtlesin, et mida ma siis teha võiks. Sest et ma olen kogu oma elu, ma olen väga palju erinevaid ametikohti proovinud ja selles mõttes hästi liikuv ja vahelduv olnud, elanud siin seal ja... Sa oled reisinud palju mööda reisinud maailma. Reisinud olen ja kõik see, et ma olen, et kõik asjad on tulnud ainult ühe põhimõttega. Et ma ei ole nõus tegema mitte midagi, mis ei tee mind õnnelikuks. Ehk siis kõige väiksem aeg, kus ma olen kuskil töötanud, on 3 nädalat. Ja kõige sest pikem aeg? Kõige pikem aeg. Kui suures ma pean ütlema, et kõige pikem aeg on mu enda firmas. 7 aastat. Oh. Aga kellegi teise heaks, kuskil palgatööl ma olen olnud kõige rohkem natuke üle aasta. Aga sest et see on kõik on see, et kui ma tunnen, et see asja ei tee mind õnnelikuks, siis ma lihtsalt ma ei näe mitte mingit motivatsiooni, miks ma pean seda tegema. Ja seal lendamises oli nii, et see oli äge töö, see oli kihv töö. Aga see, ma sain oma inspiratsiooni. Said tagasi? Ma sain tagasi oma inspiratsiooni ja ma näen, et minu potentsiaal on palju suurem kirjutamises kui lendamises. Hästi öeldud. Jah, ma mõtlen selles mõttes ka mulle reisimine nagu avardab alati hästi palju meeli, et see on sükkane nagu uuesti sündimine alati, et uuesti jälle paneb sind voolama.
Veel üks põhjuseid, miks sa täna siin oled, on see, et minu, ma võin öelda nüüd ka, jah, minu meesraamatu kolmas osa on ka just jõudnud poelettidele ja see raamatus, seal ma kirjutan väga palju julgusest ja see ma võin öelda mõnes mõttes, et see raamat on nagu julgusest ja tegelikult me oleme sinuga on ju ammu tuttavad, aga mõni aeg tagasi, kui ma siin jälle kohtusin ja me rääkisin oma vahel, siis sa mõnes mõttes avasid minu silmad. Nii. Et kui julge sa oled ja kui avalikult ja kui hästi ja kui ilusti sa räägid armastusest. Ja see on ka üks põhjus, et teine põhjus, miks sa siin oled, et me saaksime rääkida armastusest. Et kui võtame nii-öelda tavamõistes, kui me ütleme, on ju armastus, kõigile inimestele paneb silmad kinni, igal ühel jookseb oma pilt ette. Aga sinu lugu on natukene teissugusem ja see, et sa julgesid nagu seda kõike oled julgenud rääkida, et see on nagu minu jaoks tõesti nagu väga äge asi ja sellest ma tahaksin võibolla täna rääkida sinuga rohkem siis nii-öelda armastusest, sest ma arvan, see oli paar aastat tagasi, kui me kohtusime sinuga joogafestivalil üle pika aja. Ja siis ma ütlesin sulle, oi tšau, et no kuidas läheb, sest tšau, ja siis ma ütlesin, noh, ütlesin su sõbrannale ka tere ja küsin, kuidas sul läheb, on ju, ja me tundsime ka su sõbrannat, on ju, ja siis ma ütlesin, no mis te teete, et tulid joogafestivali siin, siis ängite, siis jah, ja ma ütlesin, noh, et kus siis nagu ülejäänud käng on, siis ei, et ongi, et me olemegi kahekesi, et me olemegi koos ja me olemegi paar ja see teine oli siis ka naisterahvas, mis mind pani nagu tõesti alguses, ma arvan, et enamus mehi on nagu kuidagi Eestis vist on niuke kohmetuvad, kui sa ütled, et jah, et see on ka minu kaaslane, et ma tahan ma jutugi jõuda sinna, sa oled avalikult välja öelnud, et su elus on olnud mitmeid armastusi ja nii meeste kui naise hulgas. Et kas sa räägiksid natukene, kuidas sina näed üldse armastust või mis on armastus sinu jaoks? Mida see sõna tähendab sulle? See kõik tegelikult muutuski sel hetkel, kui ma kohtasin siis oma eelmist kaaslast, kes oli naisterahvas. Sest et varasemalt on mul olid ainult meesterahvad partneriteks olnud, kaaslasteks, armastatuteks, kuidas iganes neid nimetada. Ja ma olin oma elus jõudnud sinna kohta, kus ma käisin erinevatel vaimsetel ja sellistel spirituaalsetel rännakutel ja seminaaridel ja koolitustel. Ja ühel sellistest nädalavahetustest ma enne sinna minekut tegin hästi tugeva taotluse. Ja ütlesin nii-öelda hästi südamest ja hästi suure energiaga ütlesin enda jaoks, et ma olen valmis armastuseks. Ja kas sa sellel hetkel olid koos, siis oli sul elukaaslane? No ütleme, see oli see hetk, kus ma tundsin, et nüüd ma olen, no, et ongi, et ma olin varem olnud meestega, aga et nüüd ma olen nagu, nüüd ma olen armastuseks valmis. Ja ma ei seadnud sellele armastusele mitte mingeid kriteeriumi, mitte midagi. Ja kas see soov tuli täiesti ainult südamest. Et sa ei valmistunud endale ette, et tavasti öeldakse ju, kes on sellised koolitajad, te peab täpselt teadma, keda te oma elu tahate, te peab pilt olema, te peab pikkus olema, te peab laius, kõik, et sina lihtsalt soovisid ainult armastust. Tol hetkel ma ütlesin, et ma olen valmis armastuseks. Ja siis oli see koht, kus elu nagu nii-öelda pani siis proovile mind, on ju, et kas ma mõtlen päriselt seda, mida ma ütlen, et ta saates mul naiste rahva ja ma tundsin kohe, et okei, mul pole mitte kunagi sellised tunded varem olnud mitte ühegi naise vastu, aga need ei ole ka tavaliselt sõbranna tunded ja neid ei saa ka eirata. Ehk siis see oli see hetk, kus ma sain aru, et armastus ei küsi sugu, armastus ei küsi vanust, armastus ei küsi mingit sotsiaalsest staatust, armastus on tunne ja see ei küsi nagu parameetreid. Ehk siis, et kui ma jah, ühel poolt ma olen samamoodi seda meelt, et mingisugused, et kui ma tean, mida ma tahan, siis ma saan seda palju paremini ka saada, ehk siis just kui nende nimekirjade koostamine ja igasuguste parameetrite paikapanek võiks olla midagi, mis viib mind oma sihtmärgile lähemale, aga samal ajal, kui ma ütlen, et ma olen valmis armastuseks või oma elu õnne kohtamiseks ja siis lahterdan ära või pakinda ja täiesti väiksesse sellisesse kastikesse, et siis on see soov nagu mõistuse tasandil, mitte südame tasandil. Ja siis ta nagu ei ole, noh, siis ta nagu mõistuse tasandil, jah. Et see soov ongi nii suur, et lihtsalt
näitab , et tee mind õnnelikuks , mis iganes see ka ei ole , et , et see annab palju suurema laiema selle . jaa , sellepärast , et universumil on alati nii-öelda , me oleme alati kuuldud , aga tihtipeale need lahendused , meie soov on alati nii-öelda seaduseks , ükskõik mida me soovime , aga tihtipeale see , kuidas need soovid realiseeruvad , on väljaspool meie enda väljamõeldud kasti . Ehk siis nagu nii-öelda , et ongi , et mina soovisin kogeda suurt ja võimast armastust ja sellele tuli selline lahendus . aga ma lihtsalt küsin su tausta nagu , et , et ega kõik varem olid sul olnud meessuhted . jah . jah , ja sa ei ole nagu selle asja peale ei olnud kunagi mõelnudki . Et , et see on nagu vot , mõned inimesed on niimoodi , et jah , et ma olen nüüd kogenud , ütleme siis näiteks palju meessuhteid , ma tahaks lihtsalt huvi pärast midagi uut proovida . Et , et ma lähen lihtsalt pushin oma mingeid piire ja vaatan , tahan lihtsalt midagi uut proovida . Et see ei olnud nagu sinu puhul üldse nagu see asi , et see ei oli . ei olnud jaa , ma ei olnud see , ma ei mul ei olnud sellist mõtet kordagi läbi käinud , et ma võiksin proovida naisega olla paari suhtes . Varasemalt , kui ma olen oma meestega koos olin , onju , siis ilusad naised on mulle alati meeldinud . Tihtipeale oli see , et me kuskil kõndisime ja siis mina mingi , et oo , vaata kui ilus naine see on . Või et vaata sinna , vaata kui ilus naine . Et , et mul on nagu , noh , kui ma nii-öelda olen ka analüüsinud enda minevikku , siis enne seda naissuhet , siis , siis jaa , ilusad naised on mulle meeldinud ja kas, on teatud naised , üks-kaks korda on olnud siukest , kus ma tunnen , et okei , et et see naine tõesti kuidagi jääb mulle nii teistmoodi silma , onju . no mõtlengi , et aga enne , kui see suhe oli , et kui nad silma jäid , et ka seal ka alati , et noh , naised vaatavad kahe pilguga , et kas ta lihtsalt armas ja ilus või on ta nagu seksikalt või ta on seksikas . jajah , vaat seal oligi niimoodi , et ma üks või kaks korda varem olin samamoodi nagu pannud tähele naisi või mingit teatud naist , ongi just siis selle nagu võib-olla mingi seksuaalse poole pealt või kuidagi , et vot see on küll ilus naine , nagu ka seksuaalse poole pealt , on ju . aga see ei olnud kuhugi edasi läinud või see ei olnud varem kuidagi realiseerunud mingisuguseks suhteks või midagi . aga kas see niisugune hirmutav ei olnud , et , et kuidagi niisugune täiega oli . oli , jah ? see oli ikka korralik identiteedikriis ka , ma ei mäleta , vana ma olin , 25 äkki või midagi niisugust . ja siis nagu oled põhimõtteliselt nii kaua oma elust olnud , mul oli selleks ajaks 2 või 3 suhet olnud ja mõtled , et nagu tead , kes oled ja mida elult tahad ja siis pabah , täiesti sihuke ootamatu asju . Loomulikult mul oli identiteedikriis , mul oli , ma mõtlesin , et kuidas ma oma vanematele seda ütlen , kuidas ma oma sõpradele teatan , et vot nüüd on minuga selline lugu . oota , aga mõtlengi , et sinu peretaust ja sinu nagu lapsepõlv ja kõik see ju tegelikult ega ta ei ole sul on ju täitsa , ma ei taha öelda , et normaalne , et see see toetab ja minu lapsepõlv ja lapsepõlvekodu toetab täiesti 100% traditsioonilist peremudelit . jaa . Aga mu au minu vanematele . Võib-olla õde vend pidid natukene harjuma , aga vanemad olid küll , ütlesid , et Keter , sinu õnn on meie jaoks esmane ja kui sina oled naisega õnnelik , siis meie oleme õnnelikud sinu pärast ja tere tulemast perekonda , öeldi temale , minu kaaslasele  et sa tegelikult mul rääkisid ka ennem ka , et sinu nagu seda perekonna tausta , et teil on hästi traditsiooniline , on ju , et sa oled ka vene juurtega . jaa , mu isa on venelane . ja et seal oli nagu hästi , kus sa ise kirjeldasid nagu nii kihvtilt , et võib-olla sa räägid nagu sellest , et kuidas teie kodune jaa , mul noh , vot ongi , et kui ütleme niimoodi , et mul on nagu jah , hästi traditsiooniline perekonna taust ja ma arvan , et see võib-olla sai natuke ka hukatuslikuks . oota , kas see oli väike siukene trots või siuke , et mina ei taha niimoodi või siukene natukene rebel natukene ? Sa mõtled , et rebel selles mõttes , et ma ei taha seda traditsioonilist , et valin nüüd naise . Võib-olla seda ei ole , lihtsalt mul oli , ma olen nii tugevalt olnud teatud hetkedel kontaktis selle südametundega või selle südamevooluga , et kui midagi see süda hakkab rääkima ja kuhugi ta mind tõmbab , siis ma ei suuda öelda , mõistus ütleb , et nagu Keter , mida sa teed . Aga ei saa , süda läheb . aga noh , ütleme , mis minu nii-öelda kasuks rääkis või mis minule nagu selle kogu selle soovahetuse siis Okay. mis selle minu jaoks võib-olla nagu lihtsamaks tegi , oli see , et mul ei olnud sihukest lapsepõlve või nooruspõlve valu seal taga .
et kui me nii-öelda kategoriseerime inimesi, siis et siis on nagu täiesti heterod, kellele meeldivad ainult vastassoost inimesed seksuaalses mõttes. Siis seal on biseksuaalsed, kellele meeldivad mõlemad seksuaalses mõttes. Nii vastassoost kui ka samasoost elavad inimesed. Ja see on juba lapsepõlves saadik siis see või noh, puberteedi ajast. Väidetavalt, nii palju kui mina olen lugenud, on see isegi tegelikult geenides, kes meile meeldib. Ja üks väga huvitav raamat on miks mehed miks naised ei loe, ei oska kaarti õigesti lugeda ja miks mehed ei kuula. Mul kõsin see inglise keeles, see eestikeelne pealkõrja võib olla midagi muud, aga seal ta seletas väga hästi ära, et see, mis soost inimesi me armastuse mõttes eelistame, on juba geneetiliselt eostamise hetkel, kus juures nende kromosoomidega siis paika pandud. Aga igal see kolmas on siis täiesti lesbilised või homoseksuaalsed, kes eelistavad siis ainult enda soolisi inimesi. Mm-hmm. Ja nii palju, kui ma praeguseks saan aru, siis see 80% naistest umbes on biseksuaalsed tegelikult. Ehk siis me tegelikult naistest, väga suur hulk naistest kasutaks mehi ainult näiteks laste saamiseks või järglaste saamiseks, aga igapäevaselt elaks koos hoopis naisterahvaga, kas siis ühega või kogukonnas naisterahvastega. No, vaat ma just... See, mis sa lõpus ütlesid, see lause väga hea, et tegelikult see ongi ju ürgsetest aegadest on niimoodi olnud, et naised ongi ju koos elanud kogu aeg. Ja mehi vajati selleks, et meil oleks turvaline, et meil oleks toit laual ja meil oleks järglased. Just, et naised olid ju päev läbi istusid lõkke ääres, nad hoolitsid üksteisest, nad seal silitasid, vaitsid, hoolitsid lapste eest ja asi toimis on, aga mehi oligi vaja nii-öelda turvalisuse jaoks. Ja noh, tegelikult kui vaadata ajalukku, siis ongi igasugused lesbisuhted ei ole ju mitte midagi uut. Ja samamoodi ei ole ka homosuhted meeste mõttes siis midagi uut, et need on tegelikult ajalooliselt väga isegi nagu mitte üldse tabu teemana väga aktuaalsed olnud. Tänapäeva ühiskond lihtsalt surub meid väga jõuliselt sinna hetero valdkonda. Aga miks see niimoodi on või mis ajas see siis niimoodi oli? Et kas... No eks ta võibolla... No ma niimoodi ei ole täpselt seda uurinud, lihtsalt nüüd on juba päris pikka aega ju olnud seda, et ikka see, ütleme, oma soo ihalus on ikkagi pigem nagu suge patu teema on ju. Mm-hmm. Kuigi nagu ongi, et kui mina seal, eks siis mis ma ennakasin rääkima, oli see, et kui paljudel, näiteks ka minu kaaslane ja ütleme, paljusid ma tean sellest, nagu sellest seltskonnast veel, et paljudel on see teema, et nad on juba lapses saati, nad ei ole biseksuaalsed, vaid on nagu täitsa nagu nii-öelda siis lesbid on ju. Mm-hmm. Ja ongi, ja see valu, siis see valu ühiskonna ja ise enda tunnete vahel, et ühiskond surub meid justkui sinna, et meile peaks meeldima poisid, kõikidele mu teistele klassikaaslastele meeldivad poisid, aga minne, et poisid üldse ei tõmba ja mulle meeldivad hoopis tüdrukud. Aga see häbi, see hirm, see kõik see, et see tekitab väga suuri hinga ja draamasid. See julguse puudumine tunnistada seda ise endale, sõpradele oma perekonnale, kõik see. Et see on tegelikult väga paljudele jätnud hästi sügavad haavad. Aga minul seda ei olnud. Vaat nüüd ma mõistan, mis sa mõtlesid sellel, et sul ei olnud seda valu seal taga. Jah, mul ei olnud seda valu, jah. Ehk siis, et kui mina 25 või 6 aastasena avastasin, et oho, tere ilus naine, sa meeldid mulle, siis minul ei olnud mitte mingit seda valu, et ma ei tohiks tänaval käes kinni käia, ma ei tohiks oma armastust välja näidata, ma ei tohiks avalikus kohas nii-öelda paarina käituda, vaid jah, et minul seda valu ei olnud. Aga kas sa pidid siis ka oma eelmisel elukaasla, kas sa olid siis mehega veel koos, kui te tutvusite oma naispartneriga? No jah, olin jah. Kuidas see välja nägi? Kuidas sa seletasid, et kuule, nüüd on kahjuks nii, et kas ta oli mõistlik või kas ta mõistis seda või? Tead, ta on nii äge mees, et ta ütleski niimoodi, et jah, mitte midagi polegi teha. Et nagu ta sai aru, et kui ma ütlesin, et nüüd on niimoodi, et nüüd on nagu hoopis naine mängus. No siis ei olegi midagi teha. Siis ei olegi midagi teha. See ütles, et oleks teine mees. Siis ta nagu nii-öelda oleks võibolla mingid käigud natuke teissugused olnud. Aga see teine naine, et siin ei ole mingit mängu nagu, või mingit võistlemise kohta. Et kui on ikkagi niimoodi, siis on niimoodi. Et selles mõttes ta oli nagu hästi normaalne selles osas. Austus. Ja minul ka. Aga ma kujutan ette nüüd lihtsalt, et kui sa nüüd nagu lähed mehe juurest, mehe keha juurest, niimoodi... et ma tean nagu kuidas see asi toimib ja kõik see asi kuidas see mehe mõistusena on toimib ja nüüd sa lähed nagu naise juurde et kuidas see algus oli või sa ütlesid nagu et see oli nagu hirmutav et kas sa
ma ei oska isegi oma küsimust õieti esitada . ma vist saan aru , mida sa küsid . ei , ma ütlen üleüldse , et kuidas , et kas sa , kuidas suhtes nagu käituda või see oli nagu nii , nagu sa ütlesid just , et see oli nagu nii puhas armastus , et kõik tuli iseenesest . nii-öelda see igapäevaelu olemine koos , ka seksuaalne , kõik muu asi on ju . või oli ikkagi niimoodi , et oota , kuhu nüüd , mismoodi see nüüd käib ? seal oli niimoodi , et vähemalt meie , minu kogemus oli siis selline , et suures pildis paar on paar , paarisuhe on paarisuhe . Me ikka suhtleme samamoodi , et ma ei hakanud oluliselt teistmoodi suhtlema , kui ma varem olin suhelnud oma kaaslastega . või ma ei hakanud kuidagi teistmoodi käituma või et paarisuhe on paarisuhe . Ja seda ma olen ka kuulnud erinevatelt psühholoogidelt , kes on uurinud , et kas , kuidas erinevad samasoolised ja erisoolised paarid , et tegelikult probleemid , väljakutsed , tülid , rõõmud on tegelikult väga-väga sarnased , olenemata kellega sa paari suhtes oled. Mis on siis nagu nii-öelda silmnähtavalt erinev , võib-olla on see seksuaalne pool ja samal ajal ka meil oli näiteks erinev see , et kuna mina olin hästi traditsioonilise taustaga perest , ehk siis ja veel lisaks , et minu isa oli veel venelane , kes või noh , ütleme vene rahvusest , kes väga tugevalt kandis nii mind , mu ema kui ka mu õde kätel . ehk siis ma ei ole pidanud kunagi tegema nii-öelda neid meeste töid kodus , noh , a la pesumasinad remontima või mingit kas või autot tankima või kui midagi muud on katki või prügi välja viima või mis iganes . et nendel hetkedel vahepeal minul endal tekkis nagu selline sihuke sisemine dilemma , et ongi , et kui ma näiteks kahekesi sõitsime minu naispartneriga tanklasse autot tankima , siis minul automaatselt reaktsioon oli see lapsepõlvest , et mehed tangivad ja minul ei tõusnud jalg väga normaalselt ja liugleva kergusega seda autost välja autot tankima minema ja samal ajal oli sihuke rebimine sees , et aga tema on ju ka naine , tema ka ei peaks seda tegema. Et olid nagu teatud hetked või ma ei tea , kui nõudepesumasin oli katki , et siis oli ka , et noh , et minul oli nagu võib-olla teatud mingid mehe tööd majas olid sellised , mida mina nagu väga kergusega ei teinud ja samal ajal oligi see rebimine sees , et aga tema on ju ka naine , tema ka ei peaks seda tegema . aga kuidas te lahendasite siis need probleemid ? Noh , eks selles mõttes sammhaaval vahepeal tuligi sellest probleem , et kes siis teeb . et noh , tihtipeale on ka vist on ju lesbisuhetes on ikkagi niimoodi , et üks on nagu natukene võib-olla siis siukene mehelikum pool , ma ei tea , kas ma olen õieti nüüd öeldud , ja teine nagu naiselikum , et mõni üks pool on siis nii-öelda natukene maskuliinsem ja teine on siuke nagu feminiinsem siis on ju . jah , aga kas teie suhtes oli ka selline , et asi või te olite ikkagi ? Meil ei olnud sellist päris sellist jaotust jaa , sest et vahepeal olen mina oma natuurilt, ma olen siuke suht natuke ikka värvikas oma natuurilt , et vahepeal ma olen hästi siuke õrn , habras ja naiselik ja samal ajal ma võin olla ka siuke jõuline , domineeriv , hästi siuke pigem mehelik . Tema samamoodi . Meil oli väga sujus asi , kui meil niimoodi käisid need asjad ilusti balansis , et sel hetkel , kui mina olin siuke mehelikum , oli tema naiselikum ja vastupidi . aga kui need juhtusid olema nii , et me mõlemad tahaksime olla sellised naiselikud , siis oli siuke koht , et okei , et nüüd on natuke kuidagi kehvasti see värk . Või siis vastupidi , kui me olime mõlemad sellises pigem siukses jõulisemas energias , et siis olid ka võib-olla natuke siuke , ilm oli natuke pilvisem , on ju . Aga hea on naise käest seda kuulda . Ma tahan juba olla õhtu kõige parema küsimuse juurde nüüd enda arvates . Et kumbaga on siis lihtsam olla suhtes , kas mehega või naisega ? sest et kõik , mõtlen , ma olen ka hästi palju nüüd sõna võtnud igal pool , on ju , et mind on , ma ei tea , Eesti esišovinistiks tõlgendatud ja kõike mida , et kui ma räägin nagu , mida mehed mõtlevad ja mida mehed tunnevad ja kuidas on naisega olla suhtes ja kõik see ja aga noh , hästi paljud ütlevad seda , et ma räägin täitsa lolli juttu , et tegelikult nii ei ole. Aga need , kes ütlevad , nad pole ise naisega kunagi suhtes olnud , et neil ei ole võrdlusmomenti tegelikult , aga sinul on nüüd ja mul on nii hea sinu käest küsida , et mis on nagu , kuidas see nagu on , et või kumb , ma ei saa öelda , kas lihtsam on , aga mis on nagu plussid ja miinused nagu , et no ütleme nii , et täna ma olen ju oma elus tagasi mehe juures . jaa , sellest me jah , varsti pead ka mainima , et praegu sa oled ju suhtes mehega jälle . jaa , ehk siis mina tundsin seda , et minul , et kui ma enne ka rääkisin sellest kolmest lahterdusest nii-öelda seksuaalse eelistuse osas , siis mina kindlasti olen seal keskel biseksuaalne , et
et ja sellest tulenevalt mina ühel hetkel tundsin, et ma ei ole ikkagi nii sügavalt huvitatud naistest, et ma suudaksin naisega elada paari suhtes, nii et mõlemad osapooled oleksid südamest õnnelikud selles osas ja igatepidi nagu jah, õnnelikud. Et mina võiksin oma kogemusest öelda, et minule sobib paremini ikkagi mehega kooselu. Kooselu, jah. Ja, aga siis... et just see dünaamika, et no, et kui sa ise paned kaks emotsionaalset naist, siis mõtled veel näiteks menstruatsioonitsükli sinna juurde ja siis võtad näiteks täiskuu sinna juurde. Et mis siis seal nagu, mis see tulemus võiks olla? Ma just mõtlesingi nende hetkede peale, kus te mõlemad tegelikult olete nii-öelda on ju oma emotsionaalsuse üks tipuse ja siis tavaliselt on ikkagi nagu mees, kes selle nii-öelda maha rahustab. Ja kui seal nagu ei ole seda ja siis... Ma võin öelda seda, et ma praegult väga naudin seda, et mu mees on selline rahulik, ta on hästi selles mõttes juba vaimselt väga kaugele jõudnud omadega, et seda sugest möllu, emotsioonide möllu, et seda, see on nagu hästi palju tagasi tulnud. Eks mu enda poolt ka, aga siin olen ise ka edasi arenenud ja natuke rahulikumaks omadega võtnud ennast, nii et. Et minule meeldib nagu olla paari suhtes pigem mehega, aga samal ajal ma ütlen, mul ei ole ilusti naiste vastu ikka kunagi midagi, et võibolla see, jah, et see biseksuaalsus osa, et ongi, et üks on see, et keda me katsetame voodis või keda me katsetame natukene kuskil kaugemal või kes meile lihtsalt meeldib, ma ei tea, seksuaalselt vaadata või mõelda või mis iganes teha ja või siis ongi need täitsa äärmused, et kellega ma täiesti tahan nagu koos elada. Ja see koosel on ikka hoopis teine. Koosel on ikka hoopis midagi muud. Kõik see, no meil ju tuli laps ka naisega paari suhtest ja see oli ka kindlasti asi, mis viskas kogu selle soorolli hästi nii-öelda trumblisse, et kõik pea peale, et mina olin ju rase ja kõik see raseda hormoonid veel ja siis tema pidi tassima mu kotte, kui mina enam rasedana ei jaksan nüüd tassida või siis mul jälle hakkas tekkima, et miks tema peab seda tegema, tema on ju ka naine, tema on ju ka habras naisterahvas, et miks tema peab tassima mu rasked kotte, taala, see on ju mehe ülesanne, on ju, et kindlasti see lapse saamine, väikse lapsega hakkama saamine ja tegelikult ka kogu ühiskond, seal oli igal pool, et isegi kui me läksime lapsele tegema ID-kaart ja passi, siis oli niimoodi, et tükk tegu oli sellega, et ankeetides on ju isa ja ema, aga isa kohta, seal ei saanud panna isa kohta teist naiste rahvast. Ja siis seal läks tükk tegu, et nad nüüd on nagu ametlikult ära muudetud, et on vanem ja vanem. Et ei ole isa ema, et kas näiteks juksed hetked olid tegelikult talle ka psühholoogiliselt päris keerulised, et nagu just kui ühiskonnas ka ei ole nende samasooliste laste siis mitte bioloogilist vanemat nagu nähtud, nüüd läheb tasapisi paremaks, aga ega ta hea seis veel ei ole. Väga hea, et sinna lapse teema juurde läksid, et aga kuidas see üldse näiteks välja nägi või see üldse, et sina olid ainu rase, sina sünnitasid, et kas see, kes siis lapse nii-öelda bioloogiline isa on. Et kuidas see protsess üldse käib või kuidas need isa ja ema üksteist leiavad, kas oli su keegi hea tuttav või üldiselt ongi nagu samasooliste paaride puhul, kui nad soovivad lapsi saada, siis neil on, no suures pildis on kaks valikud. Kas on spermapangast või spermadoonor võetakse, on ju. Lihtsalt nii-öelda pangast lähed, kunstlik viljastamine, that's it. Keegi ei tea, kes on isa ja nii on ju. Või siis on keegi tuttav, kes siis on nõus ka siis ainult olema siis selleks, mille jaoks mehid on hetkel vaja on, või siis olema ka täiesti selline, kes on ka lapse elus olemas ühel või teisel moel. Et siin ma olen ka näinud erinevate samasoolistel on erinevad lahendused, on ju, et isa nagu aktiivsuse mõttes on ju. Aga sinu puhul? Meil oli niimoodi, et meil oli üks fantastiline sõber, kes oli täiesti, ta on niimoodi, et tal ei ole endal peret hetkel veel ja ta oli täiesti nõus niimoodi last saama, ta oli selle peale, kuna niimoodi, ta oli meil niimoodi ühine sõber, siis ta oli selle mõttega juba mõnda aega olnud, et äkki niimoodi võiks tal ka laps tulla ja ta oli täiesti sellega nõus ja tänaseks võime öelda, et meil on lapsel pojal on kolm vanemat, kaks emmet, üks issi. Ja kõik on aktiivselt tema elus olemas, meil on graafik väga ilusti paika pandud, nii et kõik saavad iga nädalaselt lapsega koos olla ja lapsel on väga hea side iga vanemaga. See ei olnud ainult
et üks tore lõbus õhtu kolmekesi ja siis rohkem tema ei osale selles lapse elus , vaid ikkagi meil oli hästi tugevalt see teadmine , et ükskõik kui head emad meie lapsele olla ka püüame , me ei saa mitte kunagi asendada ühte isa. Ja isa , seda isa energiat , meesenergiat , seda , mida isad pojaga koos teevad , kõike seda , et seda saab anda lapsele ainult isa. Ja see oli ka meil üks väga-väga oluline põhjus , miks meie näiteks ei läinud spermadoonorlusse , ei valinud seda spermapangast mingisugust suvalist tüüpi , on ju. Vaid meie tahtsime , et lapsel oleks reaalselt elus isa olemas. Ja õnneks isa on praegu väga nagu kenasti olemas ja neil on väga äge side. No väga selline nagu inimlik ja hästi terve nagu lahendus või selles mõttes nagu normaalne, sina või teie mõlemad ei ole nagu väga äärmuslikud siuksed, et laps peab ainult meiega olema, et just see, et millega mina olen hästi palju vaeva neid ongi, siis ma olen ka alati rääkinud sellest, et poisi või lapse elus peab ka isa olema, mis see mees energia ja kõik see, et selles mõttes on ikkagi väga, te olete super tublid olnud. Aitäh! Jah, aga ma küsiks siis selle kohalt, et selle nii-öelda naise armastusega, ma ennem rääkin sellest armastuse raamatust ja siis mõtlesin ka, et kas seal oli natukene pistmist ka, ma kirjutasin sealt paar asja välja, siis ma olin sellest nagu hästi huvitavad asja, ma küsin sinu arvamust nagu, et näiteks see oli sellukene tarkus kirjutatud, et sotsiaalsed või füüsilised takistused sütitavad romantilist kirge. Et ma just mõtlesingi seda, et kas see oli nagu natukene ka sellukene rebel või selline, et oleme teiste vastu ja see on nagu huvitav ja siin on kirjutatud näiteks veel, et kui suhtel on takistusi, võib see leek põleda palju aastaid. Ebain stimuleerib romantilist tulisust. Südames põksu tuli kipub vähenema, kui partnerid harjuvad koos olemise rõõmudega. Sageli asendub see teise elegantse ahelaga ahjus või ajus kiindumusega ehk meeleloo ühtuse tunduga. Et mis sa arvad, kui palju olin seal nagu sellist, kuna sa oled siukene natukene rebel ja natukene seikle, kui palju oli sellist ühiskonnale vastu nägu andmist ja sellist võibolla natukene oli, see ei olnud nagu üks selline motivaator, mis mind kindlasti oleks ajendanud, aga eks võibolla selline põnevusmoment seal ikkagi leidus, et ongi, et kui avalikus kohas kuskil olla, et meie teame, et me oleme midagi enamat, aga enamus inimesi arvavad, et me oleme, ma ei tea, sõbrannad või õed või mis iganes meil on pakutud, on ju, et selline nagu salapära moment, et meie oleme nagu see on ainult meie teada, on ju, ja või välismaal ka vahepeal, et ongi, et eks ta ikka võibolla näha sellest nagu, et me oleme natuke teissugused või et me loome ise oma maailma või mitte ei ole nagu standardsetes raamides, mida ühiskond on ette öelnud. Seda öeldakse ka armastuse kohta ka või paari suhte kohta, et kui paari, üks ta puha, mis on, kui teil on oma vahel mingi saladus, mida muu maailm ei tea, et see pidi nagu hästi oma vahel inimesi koos hoidma, et sükkane meil on oma saladus, keegi ei tea sellest. Aga kui nüüd nii-öelda te jõudsite ka seksuaalse suhteni, et sa ei olnud ju varem naisega koos olnud midagi teinud, et kuidas see, et kas see kõik tuleb nii-öelda ikkagi teadlikult ja see on selline või nagu oli alguses ka, et nagu ma enne küsin, et okei, midagi nagu teistmoodi. Mul oli küll vahepeal, oli küll niimoodi, et siis ma ei oska midagi teha. Yeah. Et kuna ma ongi, et taust on ainult meeste taust on ju, et siis see naise keha ja kõige sellega, et oli nagu need hetki küll, et ma ei oska lihtsalt mitte midagi teha. Et nagu kuidas see käib, mis iganes siis tegema peaks on ju, et jaa, ühel poolt ongi, aga see on jälle see, et sellised hirmud, sellised asjad on või teadmatus või segadus või kõik see, et see on nagu mõistuse tasandil. Et kui me tegelikult oleme südames, kui me oleme avatud ja suksus ühises südame armastuse ruumis, siis tegelikult meie kehad teavad väga hästi, mida teha, meie kõik see nagu energia voolab, et ei peagi mõtlema nende asjade peale. Et selles mõttes seal seksuaalse poole peal oli nagu mõlemat, oli nii seda sellest segadust, irmu, teadmatust, et ma ei tea, mida teha, kuidas olla, aga teiselt poolt oli see, et meil oli temaga väga, et kui me olime mõlemat hästi suures armastuses, siis meil oli hästi äge nagu voolav kogu elu, kõik üks kõik, kui me läksime, mis me tegime, kõik see läbisaamine oli väga hea, et see kandus ka igasse suhte valdkonda siis, et see on jah, et kui me oleme ikkagi nagu südames ja armastus on nagu avatud
et siis ei ole küsimusi, siis ei ole hirme, siis on lihtsalt see, et okei, et ma küsisin armastust ja mulle anti sellise kehaga, sellise välimusega, sellise pikkuse suuruse, mis iganes silmavärviga inimene ja nüüd ma saan kogeda seda, mis taotluse ma tegin, on ju. Et see tuleb ikkagi, mingi hetk tuleb ka ala teadvuslikust, kõik läbi selle armastuses oskad juba selle käia, et ei ole nii, et sul on vabra, ah, oota nii, number üks, see on tehtud. Jaa, sellepärast, et kui me läksime temaga natuke üle aasta tagasi lahku, selle naiste rahvaga. Okay. See lihtsalt läheb praad kokku selle nimekirjaga, et siis on niimoodi, et ma olin peaaegu aasta aega üksinda. Ja siis oli see aeg, kus mina mõtlesin ka, et okei, kõik räägivad mingitest nimekirjadest ja et tavai ma manifesteerin endale täiusliku mehe, ja hakkasin kirjutama neid nimesid, noh, mitte nimest, aga neid hakkasin tegema seda nimekirja kõigest, mida ma tahan, et ta oleks, teeks, mida tataratara, mis seal peab olema. Ja siis mitte midagi ei juhtunud. Ja siis ma nagu ootsin, midagi ei juhtunud, siis ma sain aru, okei, ma tegin seda valesti. Ma keskendusin seda nimekirja koostades, ma keskendusin temale, milline tema olema peab. Siis ma tegin uue nimekirja, keskenduda siis endale, oma tundele, ehk siis kuidas mina tahan, et see mees mind tundma paneks, kuidas ma tahan tunda oma uues paarisuhtes, kuidas ma tahan tunda ennast oma mehe kõrval. Ehk siis ma keskendusin siis endale ja hakkasin kirja panema siis neid asju, mida ma tunda tahan, ma tahan tunda ennast turvalisena, ma tahan tunda ennast nagu hoituna, armastatuna, kätel kantuna, ma tahan tunda ennast täielikult vastu võetuna ja kõike seda, et... Ja siis oli see, et samamoodi, just kui nagu samm edasi, ma keskendusin endale ja ikka nagu midagi juhtunud. Ja siis ma sain aru, et okei, miks ei juhtu, ongi see, et ma hoian kinni sellest nimekirjast. Mm-hmm. Ma panen kogu oma õnnelikkuse või oma rõõmu või armastuse, ma panen nagu mingile inimesele, mingile nimekirjale. Ehk siis, et ma loonis endale läbi selle nimekirja või selle manifesteerimise, ma loon endale seda kontseptsiooni, et ma olen õnnelik siis, kui mu elu tuleb selline inimene või ma olen nagu armastus, ma tunnen armastust siis, kui minu elus on selline inimene, kes paneb mind niimoodi tundma. Ja nii kui ma lasin sellest lahti, päriselt, ma lasin sellest nii-öelda mängult mõistuse tasandil lahti sellest, et oh, ma olen praegult õnnelik ja, mm-hmm. ja mul ei ole kedagi vaja selleks, et ma õnnelik saaksin olla, et sellisest nagu kui mõistuse tasandil lasin juba ütleme paar kuud lahti, aga kui ma päriselt keha tasandin sellest lahti lasin või ma päriselt uskusin seda, et okei, Keter, sul ei ole päriselt mitte kedagi vaja selleks, et õnnelik olla ja et ma olen nii õnnelik praegult oma eluga, oma kodus, oma pojaga, oma tööga, oma trennidega, oma salsa tantsimistega ja kõik, mis ma tegin sel hetkel ja kui ma lasin täiesti lahti selle tunde, selle mõtte, et ma võiksin armastust kogeda ainult läbi kellegi teise. Mm-hmm. Ja siis ma sain umbes 3 päeva olla selles ise endaga hullult õnnelikus armastuse suhtes. Ja siis mu ellu tuli tema. Kuidas see nüüd jälle juhtus siis niimoodi või kuidas tema sellesse suhtus, et kindlasti te rääkisite oma vahel on ju, et oma eelnevates suhetest ja asjadest, et kuidas siis nagu nüüd mees järsku suhtus, et tead jah, et ma olin nüüd naisega pikka aega suhtes, et kuidas nagu tema seda kõike ette võttis või on tema ka tõesti nagu nii avatud selle armastusele, et tema võtab ka armastus armastusena, et mitte mis kehas või kellega või kuidas, et või oli ta algus ikka, et ma võt seda sellist jahmatavat reaktsiooni ma nägin varem, kui mulle vahepeal olid mingisugused sellised silmarõõmud, ütleme nii. Mm-hmm. Siis seal oli küll, ma nägin seda reaktsiooni. Aga kas rohkem oli nagu sellised, et vau, väga äge, või on nagu sellised, et okei, okay, et noh, kahjuks... Suut 50-50, mõned ütlevad nagu, on kui äge, et see nagu veel hotim on ju, et, mm-hmm. et see on veel nagu ägedam, kui naine on mõlema sooga koos olnud. Ja mõned on sellised, kes nagu pigem tõmmust eemale või muutusid kahtlustavaks, et okei, okay, et siin on mingi veidrik mul siin vastas on ju. Mm-hmm. Et... Ma nägin nüüd tagantjärgi vaadates, ma näen, et see sõltub hästi palju mehe enda enesekindlusest ja mehe enda nagu energia suurusest. Et kui ebakindel mees on, siis see, et naine on olnud teise naisega, mm-hmm. muudab teda veel ebakindlemaks. Okei, okay, et siis need, kes ütlesid, vau, wow, jumal äge, need olid siis üksed enesekindlad mehed. Ja, ja. Aga kes ütlesid, et ei, et see on nagu hirmus, siis nendel tegelikult see oli meest endast kinni. See oli nende enda ebakindlus, mida nad siis ka minus nägid selle võrre, seda rohkem nagu jah. Aga mis sa arvad, mis selle taga võib olla nagu, et siis kas see on see hirm, et äkki
ma ikkagi ei meeldi ja ta läheb naiste juurde tagasi või üleüldine siukene, et äkki mis teised arvavad ja nii edasi ja nii edasi. Võibolla on jah, et kui ma tavaliselt on näiteks, et ongi, et mees naine on koos, on ju, siis ongi, et mees peab siis nii-öelda muretsema sellepärast, et naisele teised mehed ei hakkaks meeldima ja vastupidi, aga kui naisele meeldivad ka naised, siis on nagu absoluutselt iga inimene võibolla ohtlik sellele mehele siis, kes kardab oma naisi kaotada, on ju. Poole rohkem muresid, või kaks poolt rohkem muresid, on ju. Et jah, vähemalt mina, ma ei tea, võibolla siis ka see, et kas ja kui palju saab usaldada, et kui ma nagu nii-öelda mees, naine olen nagu liikunud, et kas ma siis saan usaldada seda, et see nüüd on jälle mehe aeg või? Aga keegi vastu peale naise aeg, on ju. Minu mees ütles, et tore, et sa selle ära tegid. Et sa oled, tore, ära et me, tegid? Näed, et tore, et me kohtusime siis, kui sa oled selle asja juba ära teinud. Aga kuidas ta suhtub sellesse näiteks, kui te tänaval käite ja tuleb tõeliselt kena naisterahvas vastu ja sa, ta teab tegelikult, ta võibolla ei ütle sulle, aga ta teab, et sul käib see et kas see on tema jaoks okei või on ta ikkagi see, et natukene noh, kuskilt kriibib või tal on see okei. Tal on nagu, ma ütlen, et ta on nagu nii, ta ise on nii teissugune, et ta ise ei mahu nagu väga sellistesse tava sellistesse raamidesse, mis ühiskond on loonud, et tema on nagu suuke. Tema on see fun. Tema, tegid ära ja äge. Jah, tema ütleb, et tore, et me kohtusime selle ajal, kui sa olid selle asja juba ära teinud. Kindlasti sa kuuled kriitikat, sest et sa, miks sa mulle nii väga meeldid, on see julgus ja need sära silmades ja kõik see olemine, kuidas sa kogu sellest asjast räägid nii julgelt, et muidugi meil on uus maailm ka kohale jõudmas ja sinusugused inimesed ongi sealt nii-öelda uuest maailmast juba pärit, aga kuidas sa saad hakkama selle kriitikaga, kindlasti sa saad seda palju, kas sulle kirjutatakse nagu ka ikkagi väga siuksest noh, halvustavalt ja et sa oled see ja sa oled teine ja miks sa nii teed ja sa rikud lapsed ära ja kui sul kirjutaks, kuidas sellega hakkama saad? Ma olen hästi tugevalt seda meelt, et me ise loome endale oma maailma ja kui midagi, et minu mees on mulle praegult seda õpetanud, et kui midagi, et välismaailm on meie enda sisemaailma peegeldus, et kui mul on nii palju selliseid väikseid näited olnud, näiteks hiljutine näide oli see, et ma olin autoroolis ja ma mingi asja pärast läksin järsku nagu nii närvi, ma vihastan suht arva, aga ma läksin nii vihaseks selle autoroolis ja kohe mingi auto lasi mulle signaali ja siis ma alguses vihastasin vaata selle auto peale, et kurad, aga siis ma sain aru, et okei, ei, kõik, mida mina oma elus kogen, mida välismaailm mulle tagasi peegeldab, on see energia, mis minust kiirgub. Sellel autol, kes mulle signaali lasi, ei olnud mitte mingit seost minuga otseselt ja tal ei olnud mitte mingit selles mõttes vastutust, vaid mina lõin selle signaali endale. Minus kiirgus viha ja kohe maailm signaalitas mulle vastu. Ehk siis ma pean ütlema sulle seda, et ma ei ole saanud negatiivseid tagasisidet, sest minus endas ei ole mitte ühtegi kohta sellist negatiivsust selle teemaga osas. Ma olen nii siiralt usun seda, et armastus on armastus ja ma ei ole nõus, ma oma ka kaaslasele tol ajal ütlesin seda, et temal oli see valu natuke lapsepõlvest, see siuke häbenemine, see selline uskumus, et naise armastust võib välja näidata ainult koduseinte vahel või välismaal olles. Et Eestis siin tänavatel kohvikutes ei tohista teha. Ja ma olin nii selles mõttes põikpäiselt enesekindel, et armastus on armastus ja ma ei pea armastust varjama. Ma ei pea hoidma oma naisel käes kinni ainult koduseinte vahel või teda kallistama, kui mul on selleks tuju ainult siis, kui keegi teine ei näe. Ja vahet ei ole, kes on mu kõrval. Ükskõik, kas ta on minust 10 või 20 aastat vanem meesterahvas, on ta minust 20 aastat noorem meesterahvas, on ta naine või mees. Ma olen nii tugevalt seda meelt ja nagu nii siiralt seda meelt, et armastus on armastus. Vahet ei ole, mis kriteeriumid seal juures on sellel armastusel. Ja see on ka see, mida siis mina endast välja kiirgan ja miks ma julgen nendest teemadest rääkida. Sest et kui keegi mulle midagi vastu ütleb, siis esiteks mul päriselt ei ole, nagu me oleme tänaval olnud siin Eestis, käinud käes kinni, musitanud, kallistanud, teinud. Ei ole olnud, inimesed on pigem tunnud ütlema, et olete nii armsad,
et te olete nii tore on teid koos vaadata. Või kui me oleme kuskil ajakirjanduses ka varem kirjutanud sellest lapse teemast, üldse paarisuhte teemal, siis meil on kirjutanud teised ühesoolised paarid tänanud meid, et me selle teema oleme üles võtnud ja et me inimesi nagu avardame silmaringi ja nagu räägime nendest teemadest, sest et ega need asjad muidu ei muutu, kui inimesed nendest ei räägi. Kui ma sellest lapse teemast oma blogis kirjutasin kunagi, kui ma nüüd hullult meenutan, siis äkki seal tuli just see sama natuke seal kommentaarides hakkas seda tulema, et ongi, et kas me rikume lapse ära või ei riku last ära. Ja no ja selles mõttes need ei läinud mulle mitte kuhugi südamesse ega mitte midagi sellepärast, et igal inimesel on õigus elada nii nagu tema tahab ja tänaseks ma olen 31 aastat täiega loonud ise enda reegleid, kuidas seda maailma siin elada ja enam ei suuda mind küll keegi kuidagi pidi ümber veenda, et see kuidas mina oma elu elada tahan või millised reegleid mina oma elus teen, et see on just kui vale, sellepärast et ühiskond arvab teisiti. Et mina pigem nagu ja pooldan seda, et iga üks teeb ise ja teab täpselt seda, mis on õige. Et igasugused uuringud võivad ka näidata, et lapsel on see oluline, see on oluline, aga see on ka ainult mingisugune uuring ja mingisugused tulemused. Aga need ei räägi minu lapsest, sest minu laps on ka täiesti individuaalne inimene, on ju. Et ma võin nagu teha mingid eeldusi või mingid arvamusi või nagu ma võin midagi nagu oletada nende uuringute tulemuste põhjal, aga lõppotsuse ma saan teha ikkagi ainult oma lapsest lähtuvalt. Et ma ei tea, poeg on saab varsti kolmeseks, tal on ühe korra palavik olnud, ta on nagu nii terve, nii rõõmus, nii hea südamlik, nii siuke nagu hästi positiivne, et ka need, kes on vahepeal kuidagi kartnud, et äkki see ühe, teise, kolmande juures käimine riikub lapse närvi kava või midagi, et tal on ju kaks emmet, kes täiesti hoolitsevad, nagu see on nüüd topelt ellu seal topelt ja ta ise ütlebki niimoodi, et minul on kaks emmet ja üks issi ja siis tal on ju kolm komplekti, siis tegelikult osa ju kuus komplekti kokku vanavanemaid on ju igasugused tädid onud, kõik, kes tal seal ümber on, ta on nagu mitte, et me rikume ta ära nagu kuidagi halvas mõttes, vaid ta on nagu just eriti hoitud ja eriti suure armastuse sees. Aga sa oled hästi palju samadel teemadel ju ka kirjutanud ja ka teles käinud rääkimas ja kõikjal mujal, et aga miks sa seda teed? Või sest, et sa räägid nii avalikult ja sa räägid nii siiralt kõike seda, et ju enamus inimesi, kes ka Eestis, varjavad sellised asju, et see on nagu nii tabu ja see on nii halb ja sellest ei tohiks, kardavad, aga sa ei karda nagu midagi, aga kas sul on mingi suurem missioon ka või? Võibolla ongi ikkagi see, et ma arvan, et meil kõigil on siin elus midagi, mida nagu jagada. Ja ma olen kindlasti siia elu tulnud kirjutama. Võt ma nimetan seda elu kutse, ma kirjutasin oma raamatu ka elu kutse, et mis on sinu elu kutse? Et ühel poolt on minu siis elu kutse kindlasti seotud kirjutamisega, aga samal ajal on selleks see võib olla, et kirjutada on mul vaja erinevaid kogemusi. Ja kindlasti on need kogemused, mida ma tänaseks oma elus olen saanud, on juba seda võrd tugeva sõnumiga, et ma saan seda neid sõnumeid laiemalt levitada, sest et nagu ma enne ka ütlesin, et minuks on see, ma lihtsalt täiesti käsi südamel täies suures siiruses arvangi, et armastus on armastus ja see on kõige õigem asi, mida teha on armastada. Inimene on sotsiaalne olend, loodud armastamiseks, kooseluks. Me ei ole loodud üksinda kuskil olemaks lühiajaliselt võibolla jaa, aga mitte pikas perspektiivis. Siin on ka erinevad uuringud on ju näidanud, et kõige raskem, mis inimesel on taluda, on üksindus ja füüsilise puudutuse puudumine näiteks. Et me reaalselt lihtsalt vajame teise inimese lähedust. Ja see on ainult meie enda ühiskonna peale pandud, et kes meie kõrval võiks olla. Et jah. Ma arvan, et see ongi see põhiasi, mis minul on, et me oleksime nagu julgemad, et me julgeksime rohkem olla oma südames ja valida ise läbi oma südame, kuidas ma elada tahan, kellega ma elada tahan ja milliste reeglite järgi mina elada tahan, mitte sobituma
et millised reeglid on need ühiskonna reeglid ja siis vaatama , kuidas mina nendesse sobituksin . ja praegu on nüüd järjest rohkem ju maailm läheb avatuks , on ka rohkem võimalusi ja kõike nii-öelda elada täpselt nii , nagu sa tahad , et kas sul on mõni selline inspireeriv lause või mõte , mis sul on läbi aastate selline , et kui läheb raskeks või mõni selline , mis on lapsepõlvest jäänud või mingi mõte , mis on sind alati aidanud ja mida sa tahaks võib-olla inimestele ka öelda , mis on niisugune ? üks asi , mis mulle väga meeldivad igasugused tsitaadid ja ütlused mm-hmm. mul üks , mis mul kohe esimesena meelde tuli , oli see , et tugevad on need , kes peavad vastu seal , kus nõrgad alla annaksid . või siis , et ainult piisavalt pimedas näed sa tähti . et vahepeal , ja siis üks on see , et vahel on raske , sest vahel lihtsalt peabki raske olema . see on väga hea . sellesse ma usun täiesti , et see on väga lihtsalt öeldud hästi . et vahel lihtsalt elu on sinusoid . üles-alla , üles-alla mm-hmm. . mida rohkem me vaimselt areneme , seda võib-olla väiksemaks need kurvid lähevad ja need äärmused ei pea enam nii suured olema , aga sinusoidiks jääb see elu anyway . et vahel on natuke kergem , vahel on natuke raskem ja niimoodi ta käib , on ju . oluline on see , et me ei jääks sinna raskushetke liiga kauaks ja ei hakkaks seda samastama iseendaga . ja teine on see , et me sinna kõrghetke või sinna , kui on väga hästi , et me samamoodi ei hakkaks kuidagi samastama seda , vaid saame aru , et ka see läheb mööda . ka see on ka üks lause , mis on mul , et ka see läheb mööda . ükskõik , mida ma siis tunnen . on see siis väga hea midagi või väga halba , et kõik on siin elus mööduv . ja mul neid häid mõtteid , ma praegu olen sellises perioodis oma elus , kus ma lihtsalt iga päev nii palju arenen ja kasvan , tõusen . mu seiklused ei ole lõppenud , minu kaaslane on ju selgeltnägija ja spirituaalne õpetaja . nii et uued seiklused on ees ootamas . nii et see igapäevane kasvamine on paratamatu . aga mis on su unistused , mis on su järgmine seiklus , mida sa nii väga ootad ja , või mis on su suurem siht ? räägime unistustest natukene . Mu unistused on nagu erinevates valdkondades . ühelt poolt ma , see sihuke reisimise imu on mul hästi suur , sihuke kauguste , kaugete maade , suurte mägede , lõputute veede nägemine , kogemine , olemine , sihuke vabana liikumine . teisalt on minu unistus , kui ma praegu kirjutan võib-olla natuke rohkem sellist sotsiaalmeediat , noh , töö mõttes on ju , ja siukseid sisuturundust ja siukest sisuloomet ettevõtetele ja blogisid ja siuke ghostwriting rohkem ja nii , et siis natukene seda siukest igapäevast siblimist nagu vähemaks jätta ja raamatuid hakata rohkem kirjutama . aga ma saangi aru , et need tulevad sellised nagu eluloomuliku kulgemisena siis , kui mul on midagi öelda  et see , need ei saa sellised nagu projektid olla , et nüüd ma mõtlen välja , mida kirjutada , et need peavad tulema hästi loomulikuna . Emana , mul on väga äge poeg ja ma tahaksin kindlasti ühte last veel . suures pildis on mu unistus elada iga päev õnnelikult . olla , harjutada aina rohkem seda kohalolu , seda , et ma ei paneks oma õnne või heaolu kuhugi tulevikku millegi muu arvele . et kui ma ei tea , näen seda või teist seal teisel pool maakerat , siis ma olen õnnelik vaid pigem on see , et ma iga päev tooksin ennast aina rohkem käesolevasse hetke ja vaataksin , mis mind praegu siin õnnelikuks teeb . ja mida rohkem ma suudan neid momente enda ellu tuua , enda päevadesse tuua , neid hetki , kui ma nüüd praegu olen nii õnnelik , näiteks , et me siin , et ma ei tea , tool on nii mugavalt , on ju , või et siin on nagu nii ideaalne temperatuur või et nii ägedalt see kõik voolas meil siia täna tulemine ja et kui ma harjutan seda , et ma täna olen õnnelik praegu siin selles hetkes , et siis , et see ongi see unistus , et ma elaksin nagu täiega sellist elu , kus mul ei ole puhkust vaja . head sõnad . tead sa , mis ? Sa rääkisid täna nii palju häid asju ja sa ütlesid minu jaoks ka nii tähtsaid märksõnu . Julgus , kirjutamine oma elust , uus raamat ja kõik muud asjad . et ma teeks sulle praegu siinsamas kohe nüüd pakkumise ,
et ma hea meelega kirjastaksin su uue raamatu, millest ma kohe räägin, mis see idee ja mõte oleks, aga kas sa oleksid nõus, et sa tuleksid, hüppaksid meie kirjastuse punti ja me koos kirjutaksime ühe väga ägeda raamatu naiste julgusest, armastusest ja sinu elust. Jaa, tavai, teeme ära. Kindel? Jaa, kindel. Kokku lepitud siis, väga hea. Oh, mul on hea meel, lihtsalt, sest et tõesti, ma arvan, et kui ma küsisin su käest neid lauseid, mis on sinu jaoks tähtsad, siis ma arvan, et sinul on see aeg möödas, kus öelda nii-öelda ja rääkida teiste nii-öelda välja mõeldud asju. Et ma arvan, et sa oled jõudnud oma elus nii kaugele, nagu sa ütlesid, et sa oled kogenud palju asju, sa oled nii eluterve mõtlemisega, sa oled näinud nii palju erinevaid asju. Ma arvan, et sul on nüüd aeg mitte kirjutada enam teiste tsitaate, vaid hakata kirjutama oma elust tsitaate, mida teised inimesed hakkavad välja ütlema. Nii et see pakkumine on jõus ja ma saan aru, et sa ütlesid jah, mis mulle nagu eriti, eriti heaks meele. Nii et suur-suur tänu sulle, kirjutaja Keter. Aitäh sulle mind siia kutsumast ja sellise ägeda võimaluse andmisest. Ma arvan, et nendel teemadel tuleb rääkida. Ja muidugi väga suured sõnad sinu poolt minu suunas, nii et aitäh sulle. No ma arvan, iga inimene, kes su silmadesse vaatab, et saab aru, et seal on midagi enamat kui lihtsalt niisama olemine, et see on sinu elu kutse, millest ma olen ka rääkinud nii palju, et sa pead julgustama inimesi, nii naisi, mehi ja ka lapsi, mis on ka, ma arvan, mõnes mõttes minu enda elukutse ka, et ma loodan, et me saame koos siis tõsta natukene neid julgust ja siis luua uut maailma. Luua uut maailmas, mis tegelikult on juba siin, aga võibolla siis me natuke aitame. Jaa. Aitäh sulle, Keter! Aitäh sulle!